Kelebih dulu ku meri selamat pagi, selamat betemu ngagai semua kitai dalam program Sekula Sabat ke sehari tu iya nya pelajar ke-6 iya nya ba hari bulan kitai 11 hari bulan lima taun 2024. Ngarap ke semua bala peninga gerai lantang senang nyadi baka ke pagi tu lalu wak Tuhan merekat kita kelebih agi ba pelajar Sekula Sabat pagi tu. Nyadi sebedau kitai neruska pelajar kitai pagi tu, aku deka mai kitai besampi dulu. Petara Apai kami di sorga, meri besai terima kasih pengenan Tuhan, awak lebuh maya kami ninga pelajar Sekula Sabat pagi tu, awak ke kuasa Roh Tuchi Tuhan bisi begulai enggau semua bala peninga kami, ngambika pelajar tu nyadi berkat ke amat ungkup sida iya ke ninga pelajar pagi tu. Lalu terima kasih Tuhan, awak ke pelajar hari tu diberkat ke nuan dalam nama Jesus besampi. Amin. Au, nyadi pelajar Sekula Sabat ke pagi tu iya nya ngenang pasal dua iku saksi. Uh, kelebih agi kitai deka meda uh, nama ayat ke dikingat kitai ke pagi tu. Iya nya ke diambi dalam buku Isaiah bagi 40 ayat 8 ke madah, Sigi amat, rumput rangkai lalu bungai layu tang jaku Allah Taala kitai tan belama iya. Lagi kitai deka meda pelajar tu uh, bekait enggau ayat tu. Dia kitai meda lebuh maya kitai deka belajar Roh Sabat tu, mayuh utai ke nyadi dalam pelajar Roh Sabat tu lagi kitai sama berati ke lebuh maya kitai bejurai ke tu nih. Ni lepas pemati bala orang ke tegap dalam besembahyang maya nya kelia, dia kitai meda mayuh bala reformasi gerija nya tadi sida diperinsa laban orang iya ke nyakal dalam pengarap nya alai dia sida iya beretan teguh dalam pengarap iya ke dikembuan ke sida iya. Nyadi pia mega kitai deka meda ubah ke besai nyadi ba penemu falsafah enggau dunya politik tegal udah balat enda likun agi dia sekeda lalu ngelari kediri ngagai menua lalu ngampar ba endur sebalai alai menua enda sida diau kelebih agi baka chunto ba menua Amerika Utara. Lalu penusah ke nyadi tu tadi mayuh mega orang angkat ngelaban perintah meh nya kelebih agi ba menua Eropah. Nyadi pelajar tu deka ditumpu kitai ngagai nama revolusi ke nyadi ba menua Perancis meh nya laban timpuh meh nya mayuh amat bala nembiak Allah Taala kena penusah lalu sida iya bisi angkat mega dalam pengarap. Nya alai Pia mega, dia ti datai ke agi timpuh tu, Allah Taala agi nyaga dua iku saksi. Nama penyadi sekumbang timpuh tusah ba sejarah tu, dia ti ka nemu sapa dua iku saksi nya, ni pengelama seduai nya tadi meri saksi, baka ni seduai nya tadi mati, ni maya seduai angkat idup baru lalu niki ke serega, nama utai ti nyadi lepas nya. Nyadi nya batang pelajar ti ka dipelajar kitai ngenang pasal dua saksi. Dia ti meda dalam buku Pemandang bagi 11 ayat 4 madah, Saksi kedua iku nya dua batang kayu kana enggau dua iti penuduk lampu bediri di mua Tuhan iya ke merintah dunya. Lebuh maya dua pun kayu kana tu enggau dua kaki tu disebut dian, lalu mai runding kitai ngagai jendera ba Sekeriah, iya nya dua kayu kana nya ngeluarka minyak ungkup tujuh iti pampang kaki dian nya. Nama reti nya nih? Dia ti ke meda. Reti iya beketu. Dua pun kayu kana tu meh dua iku orang iya ke durap. Lalu enti dipegulai nya tadi enggau kaki dian, Tu lalu ngelabangka jaku Tuhan empu. Tu meh penyanggup lama enggau penyanggup baru dua iti tiang tu tadi. Nya alai sapa dua iku saksi tu? Lalu kitai ka nemu. Ba Pemandang bagi 11 nerangka dua iku saksi tu ngena pengawa Moses enggau Elijah. Reti nya tadi seduai dia gari ngena kain guni tu ngelabangka Bup Kudus dijaga lebuh maya timpuh kena penusah. Lalu seduai bediri ba mua Petara, tu ngelambangka Petara enda ngemendarka jaku nya tadi lesap. Udah nya, ketiga kitai meda enti bisi orang deka ngemedis api pansut ari mulut seduai, reti nya tadi ajar Bup Kudus mekal bala munsuh iya beda munyi ke padah dalam buku Jeremiah bagi lima ayat 14. Udah nya, dia kitai meda agi seduai nutup langit ngambi Hari enda ujan tu nerangka reti orang ke nulak Bup Kudus enda deka nerima ujan roh minyak. Nyadi bejimat kitai bala peninga. Enti kitai udah nemu Injil lalu kitai nulak Injil nya, reti nya tadi kitai nya tadi udah ngelaban jaku Petara, nulak jaku Allah Taala. Tang ditu kitai meda ba beda iya, seduai ngasuh ai bebali nyadi darah sereta nurunka penyakit tu ngelambangka semina sida ke belajar Bup Kudus aja deka selamat ari penyakit enggau pemetang rohani ba timpuh Middle of Ages maya nya. Nyadi, sebaka enggau Moses seduai Elijah, Bup Kudus mega deka betunga enggau penusah besai. Belaban enggau perintah ke enda arapka Petara deka ngasuh ati orang bala pedis, lalu ditu kitai meda sejarah udah netapka pengamat nubuatan tu. Baka ni kitai ka nemu? Ni pengelama saksi nya tadi? Dia kitai meda dalam Buku Pemandang bagi 11 ayat 3 madah, Lalu ku iya, Aku deka meri saksi aku nya benabi dalam kandang 60 hari begari ngena kain guni. Itu madah Pemandang 11 tu reti nya tadi pun enggau genera pasal rumah sembahyang di serega enggau seraban orang ke sembahyang ba mua alta iya nya ba menyan. Dia ti meda dalam Pemandang bagi 11 ayat 1. Tengah malam rumah sembahyang serega meh dunya tu. Tu ngelambangka Ba endur tu meh orang kafir enggau orang ke enda arap ngindih negeri kudus enggau bala nembiak Tuhan dalam pengelama 42 bulan, munyi ke padah dalam ayat nya. Lepas maya tu, jaku Tuhan digari ngena kain guni. Reti nya tadi, tu meh timpuh kumbai orang penusah ke balat. Lalu enti kitai ngira ari segi matematik iya, 42 bulan darab 30 hari reti nya tadi 1260 hari dalam nubuatan iya nya ba taun kumbai kitai nya 1260 taun. Baka ni kitai nemu taun tu dikira? Dia kitai meda berengkah ari taun 538. Gerija Roma maya nya belubah-lubah mejal orang nitih tradisi sida ari atas jaku Tuhan. Lalu tu meh bepuncha ke nagang orang bebacha Bup Kudus sereta ngukum mati sebarang orang ti ngembuan, macha enggau idup nitihka utai dikarapka Bup Kudus. Dia ti meda ba pujau timpuh tu raban orang Reformasi ngasuh penusah tu mega bisi belega belama iya munyi padah dalam Bup Pemandang bagi 24 ayat 22. Udah nya bekeni kitai ka neruska pelajar tu dia ti meda bekeni seduai nya tadi mati. Dalam Bup Pemandang bagi 11 ayat 7 madah, Lebuh seduai iya udah tembu nusui pesan seduai iya, jelu ti niki ari lubang kebung tu nadai buntut nya ngelambangka ngelaban seduai iya, ngalah lalu munuh seduai iya. Nama reti ayat tu tadi? Enti kitai enda beratika enggau silik, dia reti iya tadi diterangka kitai dalam Buku Pemandang bagi 11 ayat 7. Lubang kebung ke enda bebuntut tu disebut reti nya madahka pasal palan alai Sitan diau. Lalu jelu tu tadi ngelambangka kuasa politik sereta agama sebaka enggau jelu bukai ke disebut dalam Buku Pemandang enggau Daniel nya tadi. Nama perintah ke angkat ba timpuh tu dia kitai meda pengelama 1260 taun tu kurang lebih ba taun 1798 nya. Revolusi ba menua Perancis nya tadi berengkah ba taun 1789. Lalu tu ngasilka perintah ti ngenakutka mayuh orang maya nya. Tu terang amat ngayanka sapa orang ke ba belakang perintah tu, iya nya nadai orang bukai, Sitan enggau bala antu iya. Lalu, ditu kitai ka meda perintah tu disebut enggau ti chara dalam Pemandang bagi 11 ayat 8. Baka ni kitai meda? Lebuh maya kitai mansik dalam Buku Penyenggau Lama, kitai kala ninga cherita iya nya kota Sodom enggau Gomorah. Tu meh ngepunka revolusi ke timpuh ke balat kamah. Nya alai kota nya tadi ditunu laban dunya nya tadi, tempat nya tadi kelalu amat kamah mensia udah ngereja penyai. Baka ni agi kitai ka meda iya nya timpuh Ejip, perintah iya ke nadai ke arap ke Tuhan, ke nadai sanggau nyembah Petara ke buah. Iya tu meh timpuh kumbai kitai Firaun nya tadi nadai arap ke jaku Musa. Iya mega ngelaban jaku Musa. Tu terang amat ditu kitai meda. Enda nya timpuh agi iya nya ba timpuh Roma empu kelebih agi endur Jesus diregang piring genselan Jesus deka ditulak. Nyadi tu meh ngelambangka dalam pelajar tu ke baka ke ditemu kitai. Lebuh timpuh tu agama dibuai, Bup Kudus enda dikemendar sereta ditunu. Nitihka jaku padah jaku Ellen G. White ditu dalam buku The Great Controversy ba lambar 273 2 madah, Perintah ke kasar sereta nadai arap Petara ba menua Perancis lebuh timpuh Revolusi kelia udah beperang enggau balat. bendar ngelaban Tuhan enggau jaku Iya. Bala wakil rayat udah madamka adat ba atur besembah Petara. Nama utai ke ditukar sida iya nya? Utai ke dilaban sida dia, Bup Kudus digumpul lalu ditunu enggau chara pengabis enda bebasa ba menua orang mayuh. Udah nya kedua, undang-undang Allah Taala lalu dindik ngena kaki. Lalu pia mega gerempung-gerempung Bup Kudus lalu ditutup. Ukai mina nya aja. Jaku Ellen G. White ditu madah hari alai ngetu pen udah ditukar ngagai hari Minggu. Ba hari kesepuluh nya lalu diagih nyadi hari ke ngelantang diri sereta bejaku busung. Pia mega ukai mina nya aja, pengawa baptisa, pejamuan kudus enda dikemendarka agi. Jaku penerang lalu dipadah enggau terang ba sebelah pendam madahka orang ke mati enda deka diangkat agi. Tu belaban enggau jaku ajar iya ke dipadah dalam Bup Kudus. Dia kitai meda ba pelajar ni maya seduai nya tadi madamka semua pengawa tu iya nya kitai meda dalam Bup Pemandang ditu. Tang udah lepas timpuh 3 hari setengah, seput pengidup datai ari Allah Taala. Lalu seduai nya tadi bediri lalu semua orang ke meda iya bela takut magang. Baka ni kitai nemu tu ngenang pelajar pasal ayat tu? Lebuh maya November 26, taun 1793, Paris ngeluarka siti undang-undang ke muai agama. Atur tu dipadam baru kena 17 Jun, iya nya ba taun 1797. Dalam timpuh tiga taun setengah nya, menua Perancis begaga amat ati laban udah lepas ari agama ti kasar sereta mujur ngulihka mampul nyawa Bup Kudus. Taja udah dirusak tauka diasuh enda bunyi, Bup Kudus diangkat baru enggau pengering ke lebih agi ari dulu. Baka ni tu tadi iya nya gerija Protestan ba timpuh ke maya nya mai misi berita Injil ngagai serata dunya. Nyentuk ke diatu meh nya pengawa Injil tu dikerembaika bala orang ke nemu pasal Bup Kudus. Siku orang ke dikumbai kitai benama William Wilberforce tu tadi numbuhka Gerempung Bup Kudus ti keterubah ba taun 1804. Laban dikena ngeluarka mayuh macham Bup Kudus, ari Bup Kudus tu agi lalu betambah ngagai beribu-ribu iti datai ke iya nyau nyadi Bup Kudus ke pemadu laku dijual ba dunya lebuh maya abad meh nya. Ba timpuh ke diatu, pengerembai Bup Kudus tu udah datai ba ke enda ulih ditagang agi. Pelaba aku, mayuh mega chara kitai ulih macha Bup Kudus ukai semina ari Bup Kudus, kadang ba telefon diatu mega bisi mega ayat dalam Bup Kudus mudah kitai belajar Bup Kudus. Reti nya tadi, ku orang kemaya tu semua penemu ayat dalam Bup Kudus tu semina ba ujung tunjuk jari kitai aja. Kitai ulih meda nya bila-bila masa aja, baikka siang, malam, pagi, tawas. Lalu kitai ulih macha Bup Kudus. Bebida ba timpuh Revolusi Perancis tu, semua nya tadi ditagang. Tang diatu, utai nya mudah ditemu kitai. Reti nya tadi, mudah agi meh kitai nya merita Injil ngagai orang bukai ke bedau nemu jaku Allah Taala nih. Nyadi, nama utai ke nyadi lepas nya ba pelajar tu? Dalam Buku Pemandang bagi 11 ayat 19 madah, Rumah Sembahyang Allah Taala di serega lalu dibuka, lalu peti lampang batu adat bisi dipeda dalam rumah nya. Kilat nyelar, munyi letup enggau guru guntur didinga tanah berenyang ujan batu balat amat nyadi. Ari pengangkat dua iku saksi nya, dua iti bagi timpuh ti penudi penyarut kumbai kitai nya ba langit pen lalu ngepun timpuh pengujung. Timpuh tu deka bepunchak penatai ba Jesus ti kedua kali, ke alai semua perintah bukai deka diempu Jesus magang, lalu iya nyadi merintah ti meruan belama-lama iya. Tu meh utai ke danti kitai, iya ke arapka Tuhan nih. Sebedau timpuh tu nyadi, dia raban-raban bansa deka dulu ringat, lalu diujungka enggau pengerusak ti deka ninggal sida ke nyadi pengerusak dunya. Semua utai ke nyadi tu deka nyadi dalam konteks pengawa besembah di serega, lalu deka bepunchak ba genera peti semaya dalam rumah sembayang di serega. Lebuh utai tu datai, timpuh pechara, nama utai dikena Allah Taala nyukat kena kitai ngakim Iya ngakim lebuh maya nya, iya nya, Iya dipadah begunaka pesan sepuluh ke disimpan dalam peti semaya nya. Mayuh orang madah pesan sepuluh nya enda diguna. Tang ditu kitai meda ba pelajar tu. Pesan sepuluh nya utai ke pemadu guna dikena Allah Taala ngakim pengawa kitai mensia. Nya alai ko jaku Allah Taala nya tadi dalam Bup Kudus siti pun kitai muai pesan nya reti nya tadi kitai tadi udah ngelanggar semua pesan. Nya alai bejimat meh kitai uhh lebuh maya kitai meda pesan sepuluh nya enda tau enda kitai berat-rat beratika pesan sepuluh kelebih agi ba pesan nombor empat iya nya ingat hari Sabat. Nyadi pelajar penudi bendar baik ku kitai dalam buku Linjau ai ditulis ba taun Mei nya ditu tai meda Reflecting Christ April 14 ke madah. Roh Kudus bisi di tisi orang ti mansik jaku Tuhan, lalu Roh nya meh ke nulung iya tetemuka batang pemendar ke dilalai. Penerang ari Tuhan datai ngagai runding iya. Tu meh ngelekat sereta ngasuh pemendar nya asai beguna amat ba iya. Dia ti meda ayat tu tadi jaku Linjau ti madah enti kitai bebendar ngiga penemu jaku Allah Taala, Allah Taala enti deka meri penerang ngagai runding, ngagai pikir kitai enti kitai bemamai deka nemu jaku Allah Taala. Ari nya tadi, iya lalu ngasaika pengelantang ke enda kala diasai. Nang sigi amat, enti kitai udah nemu jaku Bup Kudus, ati kitai berasai lantang laban kitai udah nemu pemendar iya ke ditemu kitai. Baka enda salah semama baka orang ke nemu emas iya ke dilalai. Lalu iya enti udah nemu emas nya disimpan iya, nya nyadika pengarap iya udah nemu Tuhan iya ti bendar. Enggai kitai ngelenyau nih enti kitai udah nemu pengarap ke bendar. Ati ti lantang enggau damai ari Tuhan lalu nepan ba iya. Iya lalu ngasaika pemendar nya nyau lebih berega agi ari ngelama tu. Tu tang sigi amai semua kitai mega apin kitai nemu pemendar. Kitai enda nemu utai ke amat. Tang diatu kitai enti kitai dah nemu utai ke amat, endang sigi kitai nitih nya taja pun nya pedis taja pun nya tusah. Penampak ari serega lalu bepenchar ba jaku Tuhan. Lalu tu ngasuh genap iti urup nya baka ke dichurak ngena emas. Ha, reti nya berega mai bejaku Tuhan tu tadi enti kitai dah nemu. Seleka pun nya tadi enti kitai nemu nya ditaruh kitai dalam ati dikingat kitai belama-lama iya. Allah Taala empu ke bejaku dalam ati lalu ngasuh jaku nya idup. Ha, nya meh pelajar ke di dipegulai ku enggau kitai semua dalam pelajar dua iku saksi tu. Arapka Tuhan merekat kitai semua nih. Nyadi sebedau ku nutup pelajar tu aram kitai besampi. O Petara Apai kami di surga, kami meri sai terima kasih ngagai nuan Tuhan. Lebuh maya kami belajar ke dalam pelajar Sekolah Sabat tu, kelebih agi sida iya ke kena penusah lebuh maya revolusi zaman Perancis maya nya, sida iya bama amai deka ngiga Tuhan laban sida iya nemu Tuhan nya meh utai ke pemadu beguna dalam pengidup sida iya. Nyadi ke jeman diatu Tuhan tentu mudah agi meh kami tu tadi belajar ke Bup Kudus laban nadai entu penanggul baka zaman Revolusi Perancis meh nya. Arapka lebuh maya kami macha Bup Kudus nya kami tu ulih nyadi saksi ke idup ngagai orang bukai ke bedau nemu Tuhan. Lalu berekat mega bala peninga kami ke sehari tu ari segi pengidup pengelantang pendiau sida iya enti sida bisi sakit Tuhan meri sida pengerai lalu berekat dalam ruang bilik sida iya kelebih agi anak sida ke besekula bekerja lalu betenya mega ngutai bukai. Ampun penyalah dosa kami Tuhan. Terima kasih ke Sekolah Sabat tu udah meri penampak ke benar dalam pengidup kami. Hari nya tadi kami nyerah sampi tu dalam nama Tuhan Jesus nyadi ke Juruselamat kami. Amen.